semakin larut. Menerima kabar nan urang sampaikan, mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam. Dehi dui den bansai di parantauan, dan coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna. Dehi dui den bansai di parantauan, dan coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna.
Udahlah, tahu kita satu tujuan, sama meraih cito-cito. Namun tak sanduang kaki derin tangan, orang tua udah malarai cinta kita. Lah lapu